Televidentenan, bon bini den otro programa mas di Mesa Rondó. Masha poko biaha mi ta kere ku nos ta haña ku un bario tin un fundashon ku ta defendé su interes, difendé su patrimonio, etc. Nos sa si esta ku ta kore rònt ei mira i nos ta tene el hopi biaha den nos notisiero tambe, Fundashon Rancho. Fundashon Rancho a bini espesialmente pa protehá e interesnan di e bario, pero den mesun momento pa perkurá pa solushoná problemanan ku e bario por tin i na e mesun momento engrandesé e bario den su konsepto monumental tambe. Pa nos awe, huntu ku Patrick Paskel, nos ke yama bon bini den nos programa na Clifford Rosa, kende ta president di Fundashon Rancho. Manera mi a bisa Clifford, no ta pa kasualidat bo ta aki den. Na aña 2010 boso a lanta e fundashon, ke men bo ta kumpli 5 aña ku tin e fundashon i semper bai ora bo ta den nos notisiero nos ta ripará ku ki pashon bo ta papia, bo ta defendé ku ta manera nos por traha un pregunta pa konta nos henter Rancho. I mi ta kere ku esei ta un kos ku hasi nos interesante pa mustra e parti kon boso ta tuma boso bario tantu na kurason ku boso lanta un fundashon pa bo mira kiko por hasi ku e bario aki. Wel Tom, masha danki pa e oportunidat aki i sigur Patrick tambe. Ya, pa nos komo fundashon e ta un, ya, un stap masha grandi mes pa nos ta aki nan sintá tambe pa nos duna un tiki mas di informashon di kiko Fundashon Rancho, ya, ta para p'e. Pero pa nos por mir'é tambe ta na aña 2009 mas o menos kaba ku Museo Arkeológiko ku a habri den Schelpstraat enanan tabata un di e motibonan tambe pakiko so tabatin un tiki investigashon ku a bai pa asina nan por a bin ku nan promé eksposishon temporario i nan promé eksposishon temporario tabata tokante di rancho. Anto nan tambe ta bisa ya nos a bin ripará kuantu informashon tabata tin òf tin available i kon e hendenan a keda enkantá ku e eksposishon. I asina ei nos a heredá tambe e eksposishon einan i despues nos a pone den Weststraat einan, e Kas Geel. I asina ei 2010 nos a ofisialisá un fundashon i awe nos tin 5 aña ku e fundashon. Hopi bon. Ki e bario ora bisa pa Rancho? No semper a lanta konosé Rancho, nos sa ku ta parti pabou, pero nos sa Rancho a manera hancha i mi ta sigur ku boso no ta bai tantu pa bario bo sa lokual na kadastre nan ta miti ku ta Rancho, boso kohe Rancho den e komo e nòmber mas popular pero den e área mas amplio di e palabra. Korekto. Esei ta un di e puntonan ku mi a inisiá kuné di bia pakiko. So ya, hopi di e investigashonnan ta duna ku manera bo ta bisa e rancho ta disa un pida pa bou enanan. Pero ya, e pida pa bou ei lo mester a krese, pero den niun dokumento bo no ta haña e nòmber rancho den su parti general. So si nos sa ku ya na Oranjestad mes ta na 18, kiko, 1840 ne ongeveer ku nan a pone nòmber Oranjestad i si nos wak bon ku ya promé ku esei ya rancho ta eksistí kaba. I p'asina nos ta mira ya mas hib'el den e konteksto ku si bo ta pará dilanti misa San Francisco, Bo ta dispone un 90 grado asina aki, un di nan ta pasa completamente den Boliviastraat, yega te banda di Porta di Eagle, y e otro parti ta pasa net dilanti Willem de Drietoren, dus Fort Zoutman. Dus si bo wak e contexto ey ora bo tin full un teritorio cu no tabatin casi nada, ta dice casnan bruha cu nan ta bisa cu ta tin un par di cas ya di ramada of un par di cas di piedra caba e temponan ya tambe. Pero den e investigashonnan di ya bukinan informashon di Hartog eseinan bo ta ta haña un deskripshon. Anto ya nos a purba wak kiko e deskripshonnan ta ta kaminda i bo ta haña ora ku bo ta tin e kunuku kaminda ku awe bo ta wak pòstkantor pero bo ta tin e otro parti ku ta ta desaroyá kaba na e momento di e investigashon ei. Ke men Sokotoro Laan, Sokotoro Wijk tur ta kai den rancho? No. Esei praktikamente ta e liña ku ta dividí un tiki, dus p'esei mi nos ta papia di Boliviastraat, pasobra si Boliviastraat bo wak ya bo ta den Sokotoro Land nèt einan nan kaba. Anto esei ta eigenlik un divishon, anto kadaster òf DOW ta ta mustra semper Oranjestad òf Rancho Madiki òf Rancho Sokotoro. Oké. Anto einan bo ta haña tòg ku Pero e kai di Kowloon bai abou yama Rancho Straat. Esei ta Rancho Straat. E ta Rancho Rancho. Sí. Bon, no por yama esei Rancho Rancho, pasobra e Rancho Straat ei, segun informashon tambe bo tabata tin un otro kaminda, pero pa podernan e temponan ei nan por a djis bisa no, mi kier Rancho Straat akinan, anto nan pone Rancho Straat mas patras. Ok, i kuantu hende ta biba den rancho ora boso a kuminsá? Òf òf ora tempu ku nan a duna e nòmber ei? Bo tin ta bisa aña diesocho, si ta hopi aña pasá? No, i p'esei e aña aki den nos selebrashon di sinku aña nos a bin ku e tema tambe di diesocho diesinku, Rancho 2015, den e konteksto di e doshen aña di selebrashon di Reino i e tambe doshen aña ku tin kosnan un tiki mas mihó dokumentá. Anto e dokumentashon ei ta kaminda ku nos ta mustra òf mira ku ya rancho lo tabata eksistí kaba. I si mi por bisa ya, mi a haña un mail poko dia ei ya kaba ta dunando mi un informashon ku diesocho sero seis kaba ta tin sierto dokumentashonnan ku ta indiká e kasnan di ramadanan i tur esei lo ta rancho. I di unda e nòmber rancho a bini? Dor e ramadanan ei? Bon, e tin dos aspekto. Dus si nos kohe e aspekto di tempu di e spañónan, Of e terminologia den castellano, dus den spañó, rancho ta algo cu tin di haber cu rancheria, e tipo di indjannan, e tipo cu nan ta traha nan casnan di ramada, keseinan. Y esey ta duna e ora ey un contexto di kico ta rancho. Anto nos ta, nos tambe ta tin un tiki influencia di e inglesnan. Dus si nos wak bon di e prome potretnan pinta ta di diesocho diesinco, caminda cu bo ta haña e barconan para cu bandera ingles dilanti costa kinanan. I si nos wak e ora ei si bo trans ya kon ta bisa tradusí rancho na ingles bo ta haña bo ku un stal di kabai. I no ta por nada nos tin e parti un bai akinanan òf Puerto de los Caballos si nos kambia asina. Dus tur eseinan tambe ta kontekstonan ku ora bo vertal e hulandes un tiki bo ta haña sa un tiki mas tambe. O e ranchero tabata atendé hopi ku waf. Nan ta ta piskadó? Bon, e bario ta un bario di piskadó, mirando ku esei ta ta promé movishon komersial tambe ku lo por tabata tin tambe den pasado. I si nos wak bon hendenan di nòrt òf diferente otro partinan ku ta biba na Ponton òf otro kamindanan, hopi di nan ta bin playa i hopi di nan ku tabata tin un boto por a bai na rancho òf e rancheronan mes ya kaba tabatin sus masha hopi boto. Dus kada kas bo por bisa ku tabatin un boto. Pero I boto chiki, boto di piskadó, boto di palo chikito ni? Bon, si boto di palo, so boto di belanan. Dus p'esei nos ta bisa tambe ku den e konteksto di bela nos konosé ku nos sistema ta ta òf den e kanoa gewoon, pero e bela tambe bin despues i bo ta ta haña hopi botonan di piskadónan ku bela tambe. Ora di e botonan un tempu Defunto Carlos Kelkboom ta ta menciona mi esaki cu e trahamento, e concepto di trahamento di di botonan di nos tabata unico. Anto cos cu bo ta ta haña otro caminda. E ta ta specialmente bo ta bisa p'e tipo di laman cu nos ta tin. Pero e ta ta bisando mi cu e ta ripara cu e ciencia ey poco poco mane ta ta bay perdiendo y e ta tin miedo cu e lo bay perdi full cu nos lo no por haña bek e concepto di trahamentu di e boti bela nei. Esei ta corecto. Si nos wak bon nos tipo di boto ta worde traha diferente. E ta tin un motibo. Dus e motibo nei eigenlijk ora cu nos wak bon e ta cu nos ta ta hopi mas specialisa den piscamento si nos compara nos mes cu Corsou. I ya, Boneiru tambe tin un otro contexto, pero esei ta djis pa nos keda den un parti di referencia. I si nos wak, ya, e costa di Venezuela of e costa di Colombia tambe ta tin un otro modelo. I einan nan bo ta mira cu e e canoa cu e indiannan ta ta utilisa con esei a keda desaroya i adapta na diferente tipo di lama. I nos lama akinan ta diferente compara cu esun di Corsou i asina ei bo ta haña un diferencia den e botonan tambe. Pero un kos ku nos por pi òf mira ku a yuda nos tòg pa salvaguardiá algu ta e boto miniatura. Pakiko? Pasobra e tempu e hendenan ku ta traha e boto di piskadónan ei a pensa ku laga nan traha un boto miniatura bo sabe muchanan por hunga pasobra ya e tempu nan ta pinta nada ta djis traha riba gevul i e kosnan ta sa sali perfekto na modo di bisa. I e boto miniatura su modelo ta e Precisamente e modelo di un boto di piscadornan di e temponan yo. O e nomber Bou di Baranca. Esey tambe ta un nomber cada bes ta bini dilanti. Di unda esey a sali? Si, esey sigur ta algo tambe cu nos a haya. Mesa, historia oral ta duna nos masha hopi informacion y esey sigur, sigur mi ta pisa danki na tur e hendenan mayor di edadnan cu a yena mi cu informacion den transcurso di basta aña caba tambe. Pero si djis pensa un rato cu bo ta cana na Linnean Park mes awendia, bo ta haña e rand di e baranca cu tin, locual nan ta yama cliff, pa casualidad. Pero si bo wak e cliff ei, e bounan tin un manera un pida beach tambe. E kaida di e barankanan. Dus bo ta maginá bo mes ku bo ta yega bani kas di gobernador ni pa bo krusa e lagun, laga nos pone asina ei, unda e rand di e muraya ei òf e baranka ei ta ta kore. Anto e potretnan bieu ta mustra kon e baranka ei ta ta kore hopi mas paden. I ta p'esei nan ta bisa, ya, eigenlijk hopi kos ta wòrdu yená. Pero einan bo ta haña ku e baranka ta keda kore te den e besindario aki di Royal Plaza i mi por bisa ku eksaktitut si Royal Plaza mester bai baranka. Pero e kas gel ku nan a pone bani Aruba Trading ei, dus si bo wak e bahada di Aruba Trading ya kaba esei ta indiká ku bo ta bayendo boi baranka. Dus ful e área ku tabatin komo abatuar. Tur eseinan ta ta parti di Boi Baranka. I bo ta yega un tiki mas leu, bo ta yega na e Saliña. Anto eigenlijk e ora bo ta wak un diferensia entre, ya, bo kosta natural i e desaroyo ku tabatin durante un par di shen aña. Awor tin otro kos ku mi ta kere un parti ku ta manera mi ta kere pa leuk pa pa papia riba dje tambe. Nan ta debe bia e konsepto di Boi Baranka tambe ta tin manera Un aspecto hopi cultural cu nele tambe. Ta caminda ta homber so ta bay mas baranca. P'esei manera ta andora ta caminda pa tin capa un beter y caminda esey ta cuadra mas o menos. Si, e tin dos aspecto, pasobra ya, eigenlijk bo ta tin hende cu ta biba boy baranca, dus eigenlijk si nos wak e desaroyo di prome cu e parti ey cu ta un tiki mas conoci, bo ta ta hendenan ta biba boy baranca mes. Anto esei ta e hendenan tambe, si nos por bai bek un rato, lo ta haña ku nan a haña kas trahá den Boliviastraat. Dus si nos wak e transkurso ku nan a move nan for bai Baranka pa un desaroyo i nan a haña un kas nobo e banda nan. Pero si tabatin un área kaminda ku ya e piskadónan ta yega huntu, tabatin e nananan ta dal nan beter, e nanan e muzik di tambú, pasobra eigenlijk nos tin ku komprondé tambe tur e instrumentonan musikal tambe tabata hunga un ròl e tempu a kaba. I esei tambe ta parti di nos historia, pasobra ya, rancho tabata un di e lugarnan ku ya, tabata toka tambú tambe. Dus, i e nannan, asina ku bo skucha sonido di tambú, bo, tur hende bisa bo no bai e banda mes, pa bo no mira kiko ta pasa. I lokual ku ta e storia na manera ku e polisnan tambe ta bin pa stòp e fiesta nei, i òf nan ta sali na kareda, pero e fiesta ta difísil pa bo para. I esei nan ta influensianan ku te awe nos por mira ku ta tin semper algu diferente den e área. Tin famnan ku bo sa diskubri, bo sa topa bek den añanan diesocho, diesinku bin ariba ku por ta awe nos konosé ainda? Bon, sigur, sigur. Bo tin e famia òf e famnan Tromp, bo tin fam, ya, Orman, bo tin e Kwantnan, bo tin Fingal ku F ku V, bo tin Colina, bo tin. Tur sendo bai hopi aña atras. Sigur no, si, pasobra nos tin e famia Colina nan mes como un de ultimonan cu a sali for di Boy Baranca. Y nan ta un famia, si bo wak bon, nan tur ta piscador, bo tin e señor Dama Colina y su otro rumannan, tur ta hendenan cu tin jaber cu lama y ful e desaroyo cu ta tin den e area aki, ya, nan sa di dje, asina e foi nan cabes. O Boy Baranca no ta un lugar cu awo kende na Pos Chikito? Si, si. Bon, ya, esei nan ta bisa pasobra ya, eigenlijk asta e nòmber rancho bo ta hañ'é den un un dokumento bo ta wak ku pariba tambe tabatin un rancho. Pero kiko ta pasa atrobe, ya, ta e desaroyo di e tipo di e rancho ku bo ta traha. I p'esei si nan papia ora ke riba tur e refnan òf ke kone na noordkant, nan ta bisa ya, rancho di ken, rancho di kua, i esei ta un tendensia ora ku kiko ku bo traha kant'i awa ku e material ku bo tin den e besindario, ya, bo ta yam'é un rancho. Awor, kon dokumentá, p'esei bo ta menshonando hopi kosnan ku boso mes a a bai kumulando di di espesialmente historia oral. Kuantu di e kosnan akinan boso tin nan archivá i i kiko ta e intenshon despues di esei? Bon, wak, den e desaroyo di sinku aña aki mi no por kita afó ku nos tin bon akuerdo òf ya trabou en konhunto, dus manera nos ta yam'é nos ta keda boga pa e samenwerking òf e terminologia ei, pero nos tin bon kontakto ku Monumentenbureau, Monumentenfonds, Museo Arkeológiko, Museo Históriko, Archivo Nashonal, Biblioteka Nashonal, dus eigentlik tur kaminda ku lo ta mester tin hopi informashon informashon archivá nos ta yega na nan. Pero nos a yega ora ki kaba ku informashonnan ta poko i asina ei nos tin awor ki un meneer Adi Martes ku ta un meneer di skol tambe na Universidat Utrecht kual a baha ku penshon pero e ta sigui hasi investigashon i asina ei nos ta. Bezig ta hañando dokumentonan un tiki mas strukturá i tiki mas, ya, mihó dokumentá den nos, den nos bista. So eigenlijk si nos komprondé bon e dokumentashonnan den doshen aña, ta tin un bista un tiki, ya, kolonial si nos yam'é asina ei, i esei tòg ta duna un aspekto un tiki diferente di e realidat. P'esei e informashonnan oral a yuda nos pa nos por balansá algo tambe i por laga afó, ya, eigenlijk Museo Arkeológiko a hasi hopi informashon arkeólogo. Anto nos ta tin semper tin mester di un antropólogo pa eigenlijk kombiná informashonnan ku otro pa asina ei, ya, pa nos mes i eigenlijk pa nos generashonnan ku ta bin haña tòg un poko informashon mas, ya, mas mihó dokumentá, un tiki mas realístiko. Dus esei eigenlijk ta going on te ainda. Bo ta mira den futuro ku lo aparesé un buki òf un dokumento eskrito? Sigur, sigur, sigur. Nos tin basta, ya, personanan eigenlijk den bario mes ku ta gusta literatura i nan a aserká nos kaba pa wak si ta bai ta skibi òf si nos ta mira meneer Rosenstand ku a skibi tòg di Kompanashi laga nos pone asina ei. Dus asina ei nos ta haña tòg diferente tips i eigenlijk motivashon pa yega un dia na un buki ku ta duna un konteksto un tiki mas akadémiko laga nos pone asina ei tambe tokante di rancho. O boso Fundashon Rancho e tin un relashon gubernamental ku nele tambe? Bon, e suerte ku a toka nos ta ku ya despues di 2010 eigenlijk gobièrnu di awe ta a sinta i sigur sigur el a duna nos e oportunidat tambe di por sinta na mesa ku diferente ideanan i pensamentunan kon pa ya desaroyá zowel lokual nan ta yama Wijkverbetering y eigenlijk stedelijke vernieuwing, dus renovacion urbano keseinan. Y pakico? So ja, eigenlijk nos tabata tin hopi planesnan caba manera cu nos a worde funda, dus eigenlijk e planesnan pa conserva lo maximo cu ta posibel den monumento y esey a duna nos toch e oportunidad di por a sinta y ja intercambia cu gobierno tocante di e planesnan cu lo por of cu lo mester por beneficia e bario tambe. So, si nos wak bon, ya, tur e desaroyo di waf den tur e añanan, si e waf practicamente tur e muchanan di rancho por ta traha riba waf e tempo ya descarga of carga barco. Pero awendia si nos bay conta cuanto di nos muchanan ta trahando awe na waf pa descarga of carga barco, ta casi nada. Entonces eseinan no ta cosnan cu ta costa pa refleha riba nan, ya, bo por bay bek den tempo, pero tin bia bo mester sa di kico tabata bo pasado pa bo por Planifiká kiko bo ke hasi pa futuro. Pero boso tin ranchero original ainda bibando den rancho? Of tur of hopi bai biba otro bario? Bon, awendia mi ta haña hende ta bisa mi ku nan ta ranchero tambe. Dus eigenlijk esei ta un bon influensia pa bisa ku si ku nos tin hopi hendenan ku tin rais den rancho ku ainda ta bibando den rancho. I nan bisa nos ku tin rancho pariba, rancho pabou? Korektamente, esei ta algu un distinshon ku semper, ya, bo ta bisa ku tin pasobra ya. Rancho Pariba ta un tiki mas elevá ke Rancho Pabou na modo di bisa. Unda bos ta yama Rancho Pariba? Ki kaya? Bon, si nos koy un tiki lokual ku nos por yama, ya, Weststraat mes. Weststraat eigenlijk ta dividí un tiki kiko ta pariba i kiko ta pabou. Dus eigenlijk. Weststraat e kaya di Royal Plaza bai ariba. Línea Sans Bieu. Sí, sí. Ku ta kaba te. Di Aruba. Korektamente. Dus eigenlijk si nos wak bon e ora ei bo tin lokual ku ta yama e Aparicio Bar òf eigenlijk Hotel Bacará. Tur eseinan bai ariba ta wòrdu mirá komo rancho pariba. Te ora ei tur lokual ku ta bani pa bou e kaminda, dus bani famia Palmnan ku eseinan bai abou, nan ta mira esei komo rancho pabou. Ta rancho pabou ta dosé un tiki mas pober? Bon, e ta nesesariamente pober, no? Pasobra si nos bai den pasado ta tur hende ta pober. Anto kiko ta e kos ta ku ken òf ya ku bo ta biba den rancho pariba o rancho pabou, ya e no ta make segun pa mi muchu diferensia. Sí, el a hasi un influensia sí ku ta tin hende ku ta distinguí nan mes ku komo rancho pariba òf rancho pabou òf tin otronan ku ta bisa no, nos generashon no konosé rancho mes. Pero ya, tur esei ta kosnan ku ta pasa. Awor, esunnan ku ta biba den rancho, mi ta imaginá e tempu nan ta tin hopi relashon ku otro paisnan tambe, spesialmente Venezuela ku Colombia. Esei semper mas lanta ta tende ku famianan ke mester tin hopi biahamentu ku e botonan ei tambe, hopi komersio entre. e dos paisnan ku rancho? Sí, eigenlijk p'esei nos ta purba di no bai muchu mas leu ku nos kosta aki dilantinan i si nos wak e fasilidat ku awendia ainda ta eksistí entre Venezuela ku Aruba bo por maginá kon e komersio ta ta. Pero di otro banda nos tin La Guajira ku ta un di e partinan sigur sigur ku m'a ya m'a dediká muchu mas tempu ariba esei mirando ku ya eigenlijk e parti di Venezuela ta un tiki mas komo ta bisa den un otro desaroyo pasobra e peninsula ta ta wòrdu bon utilisá dor di e ya e indjannan den pasado i ora kosnan ta evolushoná bo ta haña sierto kambio pero si nos wak e Ya, lokual nan ta yama e komersio marítimo, sí, Rancho tabatin hopi relashon ku e Colombia. Pa mi mas tantu ku Colombia kompará ku Venezuela. Te nan bin pone un di e kayaknan dilanti di museo. Sí, sí. Ta e gobièrnu di La Guajira mi. Sí, dus eigenlijk la bin dor di e gobernador, alkalde i eigenlijk e un antropólogo ku tambe ainda ta trahando tambe pa skibi òf ya, e ta kedando kla ku un buki tambe ku ta duna un tiki mas informashon Kon e movishon tabata ta entre e, ya, tera firme, pero e islanan tambe. Dus tin hopi kos ku a kickstart, manera nan ta bisa, despues ku, ya, nos ta mustra e interes pa buska mas pa sa tambe i tin hopi hende ku awor aki tin un tiki bista pa, ya, si nan haña algo nan ta laga nos sa òf si tin potrètnan bieu nan ta interkambiá ku nos. I esei ta lokual ku nos ta purba konsientisá i motivá otro hendenan tambe ku sa algu mas ku nos mes pa interkambiá ku nos tambe. O di e parti, mi ta kere ku hopi hende ta hopi familiar di dje, e parti di Rancho kaminda tur e museumnan ta i e ta bai sigui te na Huisje Wild te na e henter e koridor enanan mi ta kere bira hopi popular tambe, hende ta mir'é hopi i e ta hala hopi atenshon. Pero fuera di esei Rancho tin otro monumentonan ku ta na turno eigenlijk pa haña un atenshon i pa nan bira bo bisa un landmark tambe pa playa? Sí, mi por bisa asina ei ku hopi siguridat pasobra nos a purba konsientisá eigenlijk diferente tipo di fondonan ku ta disponibel pa restorashon di monumento. I asina en konhunto ku Monumentenfonds, pasobra esei ta nos partner, ami ta bisa el e un di e partnernan primordial ku nos por a ya dialogá i buska manera kon pa ya pone un lus ariba lokual ku ta e bario Rancho i e artefaktonan òf e kasnan monumental. Dus eigenlijk si mi bisa artefakto nos ta bai over e ora na e fòrno di kalki. Dus si bo wak bon nos logo komo Fundashon Rancho ta e fòrno di kalki. Anto esei ta eksistí, dus nos tin un eksistente ainda. Anto esei eigenlik mi ta bisa den transkurso di mi hubentut nos tabata semper deseá di wak e lugá ei ya di banda i paden i nos a traha komo tres aña pa nos por a limpia rònt di dje, pa nos por a drenta den dje i awe e ta un lugá ku ki ora ku nos habri pa públiko e ta wòrdu bon bishitá tambe. Pero a ke di konserv'é tòg? Bo tin un proyekto? Bon, sí. E ta pegá na un kas, tòg? Bon, no pegá pegá ku e kas, pero e ta parti di e kas. Eigenlijk nos ta wak den historia kaminda ku ya e famia Pieter tabata òf ta doño di e kas i den un momento ya mi ta komprendé ku nan por a djis bende e pida ku ta e fòrno di kalki na Monumenten Zorg e tempu ei, di kual ya a sosodé i desde di e momento ei e ta manera algu djis pa konservá. Pero nos tambe ta desea pa e konservá pero no sigui bai atras, pasobra e ta un un landmark. Mirando e desaroyo ku e komersio ei di kalki tambe a trese, ya, zowel pa e meneer Tromp ku a trahe i pa lokual ku a wòrdu desaroyá kuné den e área. Televidentenan esaki ta mesa rondó papiando ku Clifford Rosa. Patrick ku mi, mi ta kere den e parti ku nos ta bai hopi den historia. I mi ta kere hopi bon pa nos siña i saboreá e historia di nos isla. Nos sa semper ku televidentenan kada bia ku nos tin algu históriko nan ta manda un spons, nan ta chupa tur kos bai aden ku nele. I esei ta lokual nos propósito. Asina nos bin bèk, nos lo sigui papia ku Clifford Rosa, president di Fundashon Rancho. Sí, televidentenan, manera mi a bisa, esaki ta mesa rondó papiando ku Clifford Rosa, president di Fundashon Rancho. Manera riba preguntanan di Patrick i mi persona, Clifford ta mustra kon dokumentá e ta pa loke asuntunan ku ta toka Rancho. O un di e partinan mi mi por bisa, laga nos bisa ki ròl e refineria di di Arde Petroleum Maatschappij, ku nos popularmente ta yama Eagle, ki ròl el a hunga riba rancho? P'esei esei tambe ta kai den e e trayekto einan, ounke e ta keda un tiki mas pabou. Pero e ta primo ruman, p'esei pa ora bo yega mi ta bisa bo drenta e gate di Eagle e tempe nan ta kaminda Savage Garage ta awor aki, osea den Arendstraat e nan ke men basta ya den Rancho. Bon, esei ta korekto. Si nos wak mi por bisa tambe danki na meneer Ya, eigenlijk Bermudez, ku ta un di e personanan ku mi a sinta kuné tambe, meneer di nobenta i piko aña di edat kaba, anto e ta ta, ya, eigenlijk konfirmá mi sierto kosnan ku nos ta kana kore rònt kuné. Anto, ya, e tambe ta ta un di e promé hendenan ku a traha tempu na ya tambe na e rafinaderia di Eagle. I si nos wak bon, e promé kaminda di asfalt ku nos por a haña esta Arendstraat, ya, ta duna tambe un konteksto Arend, dus eigenlijk e eagle na modo di bisa. Dus tur e kos ta fomentá tòg hopi bunita informashon pa bo hasi investigashon, laga nos pone asina. Anto esei ta duna awor ei e aspekto ku e desaroyo ku e rafinaderia bin kuné ta ku hopi hende a haña un chèns di bai traha na e rafinaderia ei. Pero ta rafiná petroleo òf Refiná pet, almasená? no, no, refiná. Sí, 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 refiná. Dus eigenlijk. Promé ku lago? No, el a bin despues di lago, pero el a, mi sa kuantu aña el a eksistí, sí, pero e ta ta full, no? I e tabata bai di e parti kaminda bo ta haña awor aki Manchebo, Divi ta einan, i e ta sigui kore bai te na Bubali, te na, kon yama e kas? Bon, bo ta papia di Koyari, ke Sí, Koyari den nan, sí, sí. No, no ke ta dje grandi ei, pero ban pone e supply di awa ku ta tin mester di tempu pa e rafinaderia ta ta sali for di Koyari nei den e posnan ku a wòrdu kobá e tempu di riba consensus i ku nan por a yega ke awa te na rafinaderia pa asina ei nan tin awa pa traha. Bo ta kore e kas kaminda nos a firma jingle nele, bo ta kore e kas biehu na Bubali na nan koe yama Del Carmen? Quinta del Carmen. Bo ta restaurant? Si. Awo figura bo te einan nan e teritorio ta ta. Einan ta nan ta dina mes un hospital, mes un kos tambe. Loke mende ta ta un ta un kos serio. No ta ta pertene na lago? No, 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 no. Esaki ta Shell. Full di Shell esaki ta ta. Bo ta haña hasta. Si Esso pa un banda, Shell pa e otro banda. Bo tin hende ku ta informá mi anto ku bo ta tin full un railing kaba di wagon di trein ku ta kore di. Di trein ta kore, djenan si bai te pa. Ora e Shell sigui don dilanti Royal Plaza. Ah si si, si ta un stashon, Pump station, si ta un pump station, sa ta un refinery full. Mi historia ta kuminsá na Shell i akinan Plaza Supermarket. Un tanta traha nan. La Esperanza. No, mi no, mi kuminsá na Plaza. Ah. Ta nací na 75. No, no, no. Perto biyong, no. Mi mente ta bai te aña 80 ni 81. No, pero esei ta bunita. Esei ta bunita. Eigenlijk, si nos wak bon, nos tin asina tanto historia ku ta rico. Dus eigenlijk kos ku en bes di mester a wordo warda of archiva, ta ta bon pa e por a wordo, ja, eigenlijk transforma den un material pa skol. Pasobra, ja, nos tur a lanta, nos tur a bai skol. Nos tin un sa di nos historia. Bo tin exponi un caminda? Historia di rancho aki? Bon, nos tin, ya, e exposicion eigenlijk a trece hopi historia di Rancho dilanti, anto esey nos a conserva pasobra ya esey ta ta un documento cu nos a hereda. Dus awor aki tur locual nos a acumula como historia oral, nos ta purba documenta tambe. Ya, tin bia nos ta haña nos amigo di Bonaire ta bin yuda nos, e ta firma un, si nos otro conocina kinan cu ora cu nos haña un chance di entrevista un hende nos ta zorg pa nos documenta algo. Dus eigenlijk nos tin basta informacion awor aki cu nos por sigui traha riba dje. M'a sinti ora i tòm puntrao, pero m'a sinti ku kontrario na otro fundashonnan, boso stichting a haña mas un body di tur loke tin ta ber ku rancho na deal ku boso. Den sentido di un kaminda nan ta chek ku boso. Bon, ku nos ta puro vosiferá pa nos mester por tei den e momento di ya, di. Planning. Kualke desaroyo. Sí, den full e planning pa e desaroyo. Mirando ku Un kos sigur ta ku mi por bisa anto abiertamente ku pa hopi aña kaba den tur e desaroyo ku ta tin den e boulevard of e área aki, poko poko e bario keda bai atras. Dus eigenlijk esaki tabata ta eigenlijk e oportunidat i ya mi ta bisa danki na gobièrnu ku a duna nos e oportunidat di sinta na mesa i vosiferá kiko nos ta deseá di wak sosodé. Pero bos ta mirando algo ta sosodé boso e Ranchostraat Ta rancho sra. Ki ora boso bega na turno of ki ta boso plannan? Bon, nos tin p'e aña 2015 aki ku tabata e aña ku nos lo mester a mira movishonnan pasa den. Ya, si mi por papia di Ranchostraat, pero mas tanto den e area. E area. Aki so ya, mesa, nos no tin como fundacion pa haci un inversion, so nos un for. Dus eigenlijk nos por fomenta si, cu esunnan cu tin cu haci inversion, cual ta gobierno di su parti pa infrastructura, p'esey nan tuma lugar, pasobra ya, eigenlijk tin biaha ta awa ta core riba caminda, cu ta awa di riolering, pero cu ta cosnan cu mester di atencion, mirando cu mayoria di cos tin mas cu 60 of 50 aña caba e bouwnan, y nan mester di atencion. Dus Pero ora ki ey tempo bo ta expect mira september yega caba aki? Bo ta pushando? Bon, mi ta reuni diferente biaha cu gobierno y mi ta haci mesun pregunta ta ki dia por cuminsa y nan tinele den Pero tapara, papia pero di desaroyo, kico nos por expect? Bo pone klinkers, asfalt nobo, Bon, wak, belichting? en Awor principio cu segun mi, loke ta falta ta un union. Si mi ta sinti cu bo tin poco bario pa bo keda hopi nice. Mi cu ora bo pasa nan casi, bon, bisa Kai cu bo Budweiser Bar, no? Si, si, y pa norte djele, no? E pide na keda masha, masha, si, echt Bon, esey pensa cu bo ta eigenlijk rancho. E bario cu a caba di menciona nan, wak, mi mes ta bin dje tambe, of di area, pero si nos wak bon, e ta un modelo pa wak kico por haci, y e modelo ey a sali asina tremendo. Na Y copia di p'esey Norte, Esmeralda. Bo ta comprende? Dus pa gobierno mi ta supone cu por ta dificil di, ja, purba haci tur cos di un solo biaha den e area No, aki. Sigur, si. Ja. Pero e En modelo di bisa cu bo tin mas atencion pa e muchanan of e peatonnan, hende cu ta cana, dus eigenlijk caminda nan cu dos auto ta pasa, ta un auto ta pasa, acera nan en bes di ta 1 meter, por ta nan ta bira un tiki mas ancho. Dus tur eseynan ta cosnan mi ta bisa positivo, pasobra tur eseynan ta mehora un bario sigur sigur den su desaroyo. Awor, loke mi ta sinti cu loke falta awor aki tambe ta un aansluiting entre e museumnan aki y e barionan renoba aki nan, e pidenan. Cu men pasa ex UPA, etc. Bay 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 pa bou. Correcto. Wa. Si nos wak bon, eigenlijk e renovacion di monumentonan, cual cu ta den Schelpstraat, cual ta Museo Arqueologico, e cas di cu a caba di wordo restaura ook atrobe, y tambe Huisje Wild. Ja, ta eigenlijk ta tres modelo cu a mustra kico por den un renovacion di monumento. Pero si nos wak bon, esey a sucede, kico, 10 aña pasa, 10 pico aña pasa, nee, na momento cu, ja, e pensamento di renovacion di un monumento ta gewoon necesario. Pero den nos transcurso, nos tambe a ripara cu uno, tur bunitesa ey di e infrastructura y e, ja, si nos ta yama e materiële erfgoed, dus gebouw, of edificio, a bay asina bunita, pero e parti social a keda totalmente, ja, un banda. Aki, si bo bon 4, 5 di atardi, ora cu museo nan sera tambe, tur cos a muri. Y siendo cu tin hende ta biba ainda den e area nan. Pero no tin un coordinacion e tempo aya cu e proyecto ariba dje y cu e hende cu ta biba den e vecindario. Dus eigenlijk nos a papia cu gobierno y nos a bisa cu ja, eigenlijk bo mester por bay den e parti social tambe y esey ta un, ja, un punto hopi cardinal pa nos como fundacion pa bisa cu ja, pa bo bin renoba den Rancho, bo mester por atende cu e problemanan social y traha cu hendenan mirando cu ta un proyecto cu, ja, ta pa mehoracion so di tur hende. Anto, esey awor nos tin par di aña caba ta, ja, haciendo nos trabou den e bario, mirando cu si bin cualkier momento di un renovacion of di infrastructura of di edificio, cu nos ta consciente y al tanto di kico ta pasando. Pero esey ta un reto cu bo ta mira cu bo surpasa, so. Berdad ta cu pa pasa bin licht riba dje, pero tin basta problema social den Rancho. Pasa nan, bo ta bay mucho nan pafó, dus mi ta comprende di grandenan cu no ta algo nobo, pero con pa atende? Bon, ja, nos ta pa defende nos hendenan di bario y nos ta bisa, ja, trobe e punto ta keda cu si bo mes ta pasa wak e, dus esey cu ben cu tur hende ta wak e. Dus esey no ta keda cu ta nos como fundacion ta pa soluciona e problema tampoco. Nos a sinta na mesa asina cu mas cu 20 stakeholders y nos a sinta mas cu un aña largo, ja, pa kibra cabes un tiki, kico lo mester por haci pa atende e problema. Sobre un terminologia cu nos a scucha na comienso ta, cu si, cu bo lo kier schuif e problema. Pero nos no ta papia nada di schuif problema, nos kier pa tur hende pa atende e problema, pa asina nos aki cu nos lo por soluciona. Y mi ta kere un fenomeno tambe cu bo ta experienciando awor cu ta door cu e bario ya tin un problema social cu bo ta hopi hendenan cu no ta oriundo di Rancho, ban yama nan choller cu ta. konsentrá bini aki banda tambe, loke mi ta kere ku ta hasi kos ainda mas fastioso pa boso. Ya, esei ta un problema si nos wak ya general pa Aruba komo algo fastioso, pero manera ku mi ta distresé, ya, e problema ban pone alkohóliko ku nos tabata tin promé di Parke Alameda bin abou òf unda ku bo por wak e gruponan di hende ta sinta bebe, a transformá su mes na un kuestion ku hende ta sinta huntu, ya, i e fenómeno di hasi uso di droga, ya, a bira un algo diferente. Pero si nos wak e E añasnan ku e lo por ta hungando un ròl, bo ta bisa, ya, ta un dia pa otro bo por yega a atendé ku e asuntu ei. Dus e ta algo. Den ki direkshon bo ta weta, Clifford, ku e koi gradualmente lo por bai mengua? I kiko mester hasi pa gradualmente e mengua? Pasobra manera bo ta bisa, esaki no ta un switch, off i on. Ta bèrdat? Den bida hopi kos no ta asina. Pero. Bo, mi ta imaginá ku bo tin un pensamentu si kiko ta e ingredientenan ku mester bini pa yuda pa e kos ki gradualmente ban pone i yega bo kontrol. Laga nos bisa asina ki e ta algo mi por yam'é sensiyo pasobra ya ta nos responsabilidat pa atendé kuné, pero nos tin no ta por nada bin un sociale zaken tampoko na Aruba. Dus si nos wak e añasnan ku Sociale Zaken ta eksistí, bo ta bisa tabata un motibu pakiko nan a bin ku Sociale Zaken. I si ta bou di e konteksto di reinado òf e protokòl, nos tin un Sociale Zaken. Dus eigenlik na e momento ku Sociale Zaken kuminsá atendé un tiki mas ku e asuntunan aki, nan lo mester konhuntamente, so mi ta kere ku nan so tampoko no por, pero konhuntamente ku otro departamentonan ku nan mester por yega na atendé ku e problema i Trata di solushoná, ya, si ta e fenomeno ku nan ta yama hopi ku ta chòler, ya, nos tin chòlernan ku asta bo ta bisa ku nan ta kai den vergrijzing, dus nan ta yega na edat di penshun, pero ku un deseo di wòrdu atendí tambe. Dus eseinan nos ta mustra i ya, e amigo ku bo ta tin ei, Roy Richardson, Roy Largo, ke pas deskanse mes, tabata un. E ta ta un modelo pa nos i un komprondementu ku tin biaha nan ta deseá di por stòp ku lokual ku ta nan bisio, pero. E kaminda ta difísil. E ta un tiki difísil. Sí. O un par di aña pasá boso a pensa ku ta ta bon pa hasi un estudio sientífiko tambe riba rancho i universidat den e parti mi komand'é a kolaborá yuda boso i ki estudio ei a a nifiká? Kiko, ki e resultado di e studio a kosa i den ki direkshon e studio tabata dirigí? Bon, en prinsipio nos tin ku djis bisa ya, nos ta gradisí ku nos por a yega asina leu ku Universidat di Aruba por a habri su wowo i su oreya pa kuestion di e deseonan di Fundashon Rancho. I un di e aspektonan sigur ta mirando kon serka Universidat di Aruba ta di e bario. I si nos komprondé kuantu fakultat Universidat di Aruba tin, i sigur sigur kada un di e fakultatnan lo mester por tin un algu pa hasi investigashon òf pa mehorá nan konosementu den práktika di kiko por hasi aki na Aruba. I nos a ofresé Rancho komo un área sigur pa nan por ya drenta investigá i hasi hopi enkuesta i asina ei pa nan yuda nos tambe ku nan ideanan kiko nan por Saca afó pa ya yuda nos atendé ku e problematica ku nos tin den e bario. Entonces esei no ta bai solamente pa e parti social. So si nos wak bon universidad tambe tin e parti social ku no tin muchu aña, pero si nos wak e parti huridiconan, si nos wak leynan ku tin ta papia di problematica di hendenan ku ta hasi desòrder riba kaya, dus si bo kier a duna un ku bo ta bisa e parti di. E ya ku bo ta ontzeg e persona for di su libertat, laga nos pone asina, i kual dokumentonan òf e leinan ta mustra ku ta hendenan ku ta usa alkohòl. Dus e leinan ta masha bieu me. Dus e ora ei no tin un kaminda pa kana, bo sa, dus e ora ei laga nan komo instituto ya hurídiko chèk kiko nan por yuda kuné. E parti ekonómiko, dus si bo wak bon, si ekonomia ta bai bon, e mundu sosial lo mester por drai bon. Dus e parti sosioekonómiko tambe mester por tin atenshon. Dus asina ei nos a mustra un karta, ya, basta habrí ku Universidat di Aruba lo por drenta i hasi nan parti. I tin resultado riba e rapòrt ei? Bon, nos ta den espera di e e rapòrt, e klausura di e rapòrt, pero un di e informashonnan ku nos yega haña si ta ban pone e investigashon ku nan a hasi di e krusero òf e parti di e puerto. Kuantu di e turistanan ku ta yega i kiko nan lo ta deseá di wak i ya, ta mustra ku si pa nos ta feor ku e turista pone su pia riba tera kaba ta den rancho. Dus eigenlijk e ta un aspekto ku si tin mehorashon ya ku nos por haña turista. Dus eigenlijk esei ta un di e rapòrtnan ku a kulminá, nos por bisa asina, kaminda ku ta mustra interes ku e turista lo kier, ban pone, sa mas di historia i e historia ta nèt su dilanti. Te ku aña pasá mi ta ta mira un òf mas señora i mi ta kere meneer tambe bistí basta kolorido ku sombré di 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 paha anto bo sa ta kana ku gruponan di turista anto n'e lugánan aki banda splikando nan henter e asuntu di rancho. Boso ta involved den algu di esei? Bon. Manera bo ta trese dilanti pa mi ta manera algo ku a pasa mi forbij, so mi no wak esei, pero mi sa si ku mi mes un persona ta hasi diferente kanamentu den e bario ku diferente gruponan, pero no komersialmente. Dus eigenlijk Sa ki ta mustra manera algo komersial. Si señor ta hasta bisti kolorido ku saya hancho, bo sa ègt manera sistema manera poko kultural. I manera mi ta bisa ku sombré hancho i e ta ta splika nan tur manera rònt aki banda. Esei ta dunando cabo e indicacion cu lo mester por mester por tin e desaroyo ey economico caminda cu turista mester por yega den e bario y cualkier otro grupo cu ta haci e parti comercial mester por saca algo afo. Pero nos ta hopi pa crea un infrastructura tambe pa cu esey mirando cu nos a haña muchanan di Hogeschool Rotterdam mes cu 2 aña pasa bin nan a keda den Flor di Oriente. Nan a desaroyá ful un plan pa nos kaminda ku nos ta nos kier asentuá un tiki mas riba e hanchinan, pasobra si nos wak bon den pasado bo ta kana di hanchi hanchi yega waf i den desaroyo ya hopi di e hanchinan awor aki ta wòrdu ya eigenlijk ubiká kaminda ku ya mal usá i esei ta nos deseo i kual ku nos ta trahando riba dje ainda pasobra poko tempu un par di siman pasá nos a pone un eksposishon den Lokual nos ta yama hanchi awa, pasobra eigenlijk mayoria di e hanchinan no tabatin nòmber. Ta úniko hanchi ku tabatin nòmber i ta dokumentá ta nèt esun patras di Flor di Oriente ku ta Blauwe Steeg. Dus eigenlijk esei ta úniko steeg ku tin un nòmber. Anto asina ei nos ta. Net ta kore un schuin tòg? No, nèt patras di Flor di Oriente. Dus kaminda nan ta sinta ei tin un hanchi ku ta pasa dilanti e pida restaurante ei ku ta bin sali nèt ariba Emmastraat. Anto esei eigenlijk ta úniko ku nos a haña ku nòmber i for di historia oral nan tabata bisando mi ku wèl e hanchinan tabata tin un nòmber pero e nòmber semper ta na e persona òf un di e señoranan ku ta biba nèt na e skina di e hanchi kaminda nan ta bisa ya na hanchi Juanita laga nos pone asina. Pero awor aki nos a trata di pone tòg nòmber pa algun di e hanchinan òf pa mayoria. I kua ta hanchi awa yori? E hanchi awa ta kaminda ku nos tin un tanki di awa tambe pone. Entonces esey ta entre Ranchostraat y Arendstraat cual a cambia bira Alo Tromp. Alo Tromp. Dus eigenlijk si nos wak e bon e ta entre cas di famia Sofia y un cas mas pa famia Abad. Dus eseynan tambe ta cosnan ya eigenlijk den desaroyo, den desaroyo ya cu ta parti di desaroyo cu nos por wak cu Nos tabata tin un tanki awa ku nos òf ku a wòrdu ubiká pa asina ei por a bende awa tambe tempu ku bendemento di awa ta ta pasa via buriku òf otro kosnan asina. Awor, tin un arkitekto ku ta a traha òf ta trahando riba un masterplan di rancho? Bon, en prinsipio nos mes a traha riba e plattegrond pa nos por ya mustra kiko lo por ta òf kiko ta e área. Nos tin diferente arkitekto ku a bin duna apoyo. Y ya, eigenlijk e ta un parti cu ta gobierno tin cu haci mas di e trabou, dus e ora ey ya, minister tambe duna ok na e departamento cu ta pinta, pa asina ey nan tambe por involucra nan mes pa e parti di infrastructura y kico lo por pasa cu cierto di e casnan tambe. Dus eseynan mi ta kere ya nan ta going on, dus. I e parti kon pa bai restaurá bek, pasobra eigenlijk si nos komprendé, bon, mi mes a bai John F. Technische School i kiko bo ta siña traha kos nobo, dus niun di nos nunka nos siña kiko ta restaurá. Dus eigenlijk esei ta un kos tambe ku nos ta bezig awor aki huntu ku Monumenten Fonds. E ta un spesialidat i nos ta mustra ku lo mester por di un manera sensiyo i esei nos por a demostrá tambe den Koningstraat, Koningstraat 29. Kaminda ku ta eksistí un di e último òf úniko kasnan di torto, kombinashon ku piedra i un kas di piedra den banda nan. Dus esei nos a purba hasiel den un manera. Esei ta e krusada despues di Wit Gele Kruis. Si bo konta na bo banda man links, bo tin un pida tereno habrí, bo tin un kas di famia Maduro, bo tin kas di meneer Norman, e di tres kas. Einan tambe tin un hanchi. Kaminda ku nos por bisa ku ta un anochi ta un hanchi masha konosí mes. Tur outo ku bin di ariba tin ku para un rato, pero esei ta e área tambe ku nos ta wak ku tin kasnan monumental i ku mester di atenshon. O un rato pasá Clifford bo a papia tambe riba e parti turístiko. Bo lógikamente si bo ke trèk turista bo mester tin algu pa ofresé. Den e plan aki nan tin algu ku bo ta bisa ku E turista, bo ta premirá ku ta un kos ku bo ta bisa bo sa esaki lo ta un atrakshonnan turístiko, sea un konstrukshon, un sistema di boto òf un restorant chikitu òf fuera fuera di e konan ya kaba ku bo tin ku manera e kalkoven, bo sa kasi torta etcetera. En prinsipio nos tin tur eseinan kla kaba, dus nos tin restorantnan den rancho ku ta ofresé bo un piská fresko, dus un kos krioyo. Bo tin boto kaminda tin hende ta traha riba nan, bo tin hendenan spontaneamente ku ta duna bo informashon ora ku bo ke bin den rancho. Ke nan tei kaba. Dus eigenlijk tur e partinan ei tei kaba. Ta e kaminda mester traha ku bo ta bisa tin un kaminda delineá ku bo sa ku bo ta kana. Si. Nos tin e kaminda delineá kaba pero ainda tin hopi temor ku tin ora ku hendenan wak e grupo turístiko ta kana bo ta haña hende ta pasa den outo bisa nan no sigui kana bai einan. Dus eigenlijk bo ta hopi hende. Arubiano cu ta wanneer purba defende e turista di bisa nan no bay na nan so ya. Pero esey ta un aspecto cu poco poco ta wordo mehora. Con bo por yuda educa e hende na e banda con esey cu e turista si bin un atraccion y nan ke por bira algo bon pa nan mes? No, esey ta e concientisacion cu nos a haci caba y nan tur ta nan ta kla. Dus eigenlijk ta warda nos ta warda e turistanan kuminsá yega pa asina ei bin e interkambio entre turista i e hendenan ku ta bibando den e bario di Rancho i esunnan ku tin e komersio nan por saka algo tambe no. Dus si nos wak nos ta indiká te na banda di fruteria Virgilio i e bandanan di Boliviastraat mes kaminda ku entre mas bo kana bo ta yega na areanan Úniko. Dus eigenlijk e parti úniko ku nos tin den Rancho mester wòrdu mihó, ya, si nos yam'é promoví, pero atrobe nos ta den koperashon, òf no koperashon, den diálogo tambe ku ata, TPF, ya, dus tur e instansianan grandinan nos a vosiferá nos, ya, nos deseonan i mi ta kere ta e proseso nos tin ku wòrdu kana un poko mas pa asina nos konkretisá sierto di e kone i anto ora mustra ku, ya, kiko e balor. Historico Aruba tin akinan den e bario di Rancho. I ta kono ku bo sa sinti por envolve hendenan lokal tambe, mas lokal, pa si hopi bia di un di un lokal ta bendele ke turista tambe, no? Bon, sigur, sigur. Manera, awor ke bo menshona mi ta kere pa Patrick i pa mi ta ta manera tòg un solo sorpresa bo sa ku bo ta bisa ta bon bo por bai i tin tòg tin diferente kos ku bo por hasi den Rancho. I nos ta won usa rancho simplemente pa pasa den dje pa move entre punto A ku punto B, pero no ku nos realmente ta drenta den. Pero si nos sa i otro hende mas sa, bo ta lo ripará ku nan logicamente lo bay bende idea tambe pa e turista haña su kaminda pa yega na sierto atrakshonnan ku mi ta kere ta hopi unique, no? Bon, esei nos a vosiferá, no? So, si nos wak bon, nos ta a papia tambe ku Misa San Francisco despues ku lo wòrdu restourá kompletamente i ban pone e komishon einanan tambe ta bisa konfirmá ku e turista por, òf eigenlijk e turista kana yega te na Misa San Francisco for di terminal di krusero kinanan. Dus eigenlijk den e kaminata ei ya kaba e ta mira hopi kos. Pero atrobe e komishon di misa ta bisa si, pero nos no por habri porta di meinta pa e turista por drenta. Dus esei nan ta kosnan ku bo ta bisa na tur katedral rònt di mundu e katedral ta habrí pa tur hende. Bo ta komprendé? Dus aki nan ya kiko ta nan problema òf nan nan temor ta ya e adiktonan ku ta move rònt ku tin bia ta drenta destruí kosnan anto ya òf molestiá tambe pasobra ya e ta eigenlijk un molèster si bèrdat ora ku bo tin un poko adikto ya laga nos yama nan dòbel tròbel manera ku nan tin un stèmpel pa nan. Ku un rato ta bon, pero un rato ta bira molester. Anto eseinan eigenlijk mester por atendé ku nan, pasobra manera ku bo trese dilanti basta rato ei, hopi di nan no ta ni di rancho. Anto kiko nos ta haña? Nos ta haña nos mes ku un problema ku. En prinsipio, e ta di nos. Anto kon nos por atendé ku esei? So ami ke atendé manera ku mi a yega atendé ku Roy Largo. Ya, ta un persona ku di mucha malanta hañ'é den bario i ya, i ta asina mi tin diferente otro mas tambe ku nan konosé mi ya di mucha, di práktikamente baby mes di bia. Anto nan ta duna mi e konfiansa ku nos mester por logra lokual ku nos ta deseá, pero ku nan koperashon sigur. Pero tin bia bo ta haña otronan ku ta duna bo e koperashon, ku nan ta susha e lugar, nan ta laga e lugar na wèk i esei nan ta kosnan. Tin kos skibí na Hotel Bacará, Sí, ta komprendé? Dus esei mes ta un plan ku nos tin awor pa dia 26 si tur kos bai manera ku ta planeá pa nos tin lokual ku na Hulanda ta masha konosí ku ta Burendag, ku ta un dia di bisiña. Di cual cu nos ta bay desea pa, ya, kita un poco di e grafitinan no desea ey. Pero con buren cu bin cu tur e habitantenan haci un ban topa, un barbecue, un kiko? Bon, menciona un cos cu ta costoso caba, pero gewoon un ban topa, pasobra en principio. Pero riba di unda? Ban di, ban di e. Na hotel, e pida tereno cu tin pariba di Aparicio Bar, pabao di Hotel Bacará, y nan nan y ya, purba. Di ya cambia bista pasobra si nos corda januari mes e muraya ta ta bunita limpi ora bo ta bin acercando na e cruzada bo ta ta bisa wow ta algo diferente enton eseinan ta Pero bo bo usa e muraya wak bo bo bisa un idea bo verf e blanco of un color plin aki dos siman mi bo bisa bo adelanta e ta bay ta skibi bo bo mes bo skibi alguinan pone un diseño di rancho. Asina asina proud ku nan lo sinti doló pa nan bai manch'é. Bon, esei ta e intenshon. Dus nos tin un mucha muhé eksperto ya den e parti di, komo ta bisa, di pinturanan riba muraya. Nos tin algun artistanan ku a mustra interes kaba. Pero atrobe bo ta wak ku tin hende ku kier hasi el'e, pero nos tin ku kombiná nan ku e kier di eigenlijk e persona ku ta biba den e bario mes, pa asina einan tambe ta parti di e proyekto. Dus esei nos ta. Semper trata y traha pa nos por tin nos mesun hendenan di bario cu e, ya, eigenlijk cu pone un man pa asina nan sigui cuid'é tambe. E fondo di monumento semper cu mi papia cu nana semper a mustra mi hopi respet y admiracion pa loke boso ta haci pa e bario y mi ta sinti den bo conversacion tambe cu boso tin masha bon relacion cu otro. Tin algu spesífiko riba kual boso ta trahando, boso huntu, Fundashon Rancho ku Bon, mi por bisa sí, pasobra den ful e desaroyo eigenlijk, ya, mi ta bisa personalmente mi tambe ta un boluntario na Monumentenfonds i ora ei Monumentenfonds òf e persona direktor tambe ta un boluntario na nos i nos ta bati kabes hopi, pero e ta simpel motibu pa konsientisá eigenlijk muchu mas kiko ta bo Ya, bo balor material i inmaterial. Anto si nos wak nos balornan material kual ta tur e edifisionan mester tin un tiki historia inmaterial den dje pasobra si no e ora e kon ta kombiná. Anto p'esei nos kier a mustra ku e kos aki ta un kombinashon ku ta pa bo logra na restourá kualkier monumento bo mester tin un tiki historia pasobra si no e ora e monumento no tin balor. Anto esei ta un kombinashon ku nos a kuminsá mi ta bisa for di 2010. 2012 lo koy un mihó akohida i awe nos ta un partner ku nos ta sostené otro te ku nos tin kontaktonan ya internashonal via di un plataforma ku yama Dutch Caribbean Heritage Platform di kual a trese tambe un par di Meneernan di Hulanda pa duna curso kinanan pa un erfgoed filosofie y el a bay asina bon mirando cu ya bo mester di departamento di cultura, bo mester di universidad, bo mester di archivo, dus en principio e ta un trabou en conhunto, pero e motivacion a sali for di e fundacionnan y caminda cu nos ta purba influencia eigenlijk decisionnan tambe pa worde tuma pa asina e mustra cu e cos aki mester bay den combinacion. Dus awor cu bo ta wak San Nicolas ta haya anda e atencion y e ta bay den e formula ey. Aki un rato e lighthouse tambe, vuurtoren, tambe ta bin su atencion y tambe ta relaciona esey pasobra ya vuurtoren ta un landmark, pero tin un historia tambe di famianan cu a lanta y biba den e ya e cas caminda cu awe ta tartoria e restaurant, pero e persona a skibi un buki cual ta Romulo Fingal y ta duna bo un historia, anto si bo wak bon mayoria di hende cu a traha enanan tin di haber cu rancho. Pero cuanto di nos sa con e faro a traha den pasado? Dus si nos wak e parti tecnico, un meneer di scol na EPI, di ni middelbaar ni EPW no sa con e parti tecnico di e faro a yega y traha. Awe ta un kos elektróniko un tiki mas sofistiká, pero e ta algu ku si nos lag'é bai pèrdí, E ta bai pèrdí. Di si solamente téknika so ya kaba. Pero otro bes esei ta bai ora di restorashon. Dus eigenlijk pa bo por yega di restorá bo mester por sa su historia pa bo haña un tiki mas laso ku lokual ku bo ke hasi. Entonces esei nos ta purba motivá diferente instansianan riba esei. O dia 26 bo sin evento, bo sin mas evento prepará? Bon, esaki ta un ku nos a prepará, nos trahando riba dje. Práktikamente ya aña ta den kaba i asina ei nos tin normalmente den aña nos tin diferente aktividatnan i un ku nos ta konsentrá hopi riba dje ta e boto miniatura. Mirando ku e boto miniatura pa nos a wòrdu presentá na UNESCO komo un herensia kultural. I ya, esei nos ta purba keda motivá riba dje pa asina ei e no bai pèrdí. I bo ta bisa, ya, e trabou ku nos tin tur dia ta un challenge. Dus eigenlijk pa dis motivá i keda duna informashon na tur bishitantenan ku ta yega na nos ofisina. Clifford, masha masha danki. Un ora di programa nos ta siña konosé Rancho muchu mas mihó ku nos tabata konosé maske nos ofisinanan ta tambe ta parti di Rancho. Pero tabata un plaser Patrick ku mi sigur a siña hopi kos fe Rancho i mi ta kere sigur ku nos televidentenan tambe a gosa di e programa aki pa sa algu mas di un bario i ta algu mi ta kere hopi úniko ku manera mi ta bisa na komienso ku un bario tin su mesun fundashon pa defendé i protehá su interesnan. Masha danki. Masha danki. Danki Diana. Televidente te na un otro oportunidat.